Jadi kalau jadi raja, tirulah Sulaiman ko, Pak. Jan Firaun Apak tiru. Lai tadanga dek Apak tu? Iya. Kalau Firaun Apak tiru, Apak bisa jo bakuaso, tapi akhianyo Apak taniayo. Jadi rajo ko samo jo kayu gadang, Pak. Kalau pandai awak jadi rajo, talinduangi urang nan di bawah. Tapi kalau ndak pandai, barana kekuasaan rajo tu samo jo kayu lapuak. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu yang akan terjadi kalau raja tidak adil. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. والشياطين كل بناء وغواص. وآخرين مقرنين في الأصفاد. صدق الله العظيم. Yang dimuliakan Bapak Ketua Kemakmuran Masjid, Masjid Al-Azhar, beserta jemaah, kaum muslimin dan muslimat, bapak-bapak, tokoh masyarakat, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Bagi seluruh anak kamanakan, dia adalah sebagai suluah bendang dalam nagari. Menanyakan sesuatu yang tidak tahu, akhirnya ilmu dari mamak itu kepada kemanakannya bisa diturunkan. Ibarat tanaman itu ada namanya batuang. Batuang tu tingginyo malepai awan mego, tapi pucuak runduak ka bawah mancaliak rabuang nan ka gadang. Sambia babisiak bakeh diri, jan dilupokan jaso tanah. Walaupun lah batareh bak sambilu, babuku bamatan pulo, langkok jo duri jo miangnyo. Namun, batuang itu kalau ndak bisa ka paga, ka ulu ladiang urang pakai juo. Mungkin bagi bapak yang tidak mengerti bahasa Minang, tu malongo-longo seh. Ah, nanyo baco dek ustaz. Jadi, orang yang dituakan itu menjadi pemimpin anak dan kemanakannya, menjadi kepala suku di dalam dia bersaudara, itu pedoman yang jelas bagi anak kemanakannya. Semacam kayu ada namanya bambu, Pak. Itu tinggi kayu itu, tapi pucuknya begini. Ya kan? Dia memperhatikan tanaman-tanaman kecil yang ada di bawah. Karena yang kecil ini akan jadi besar untuk menggantikannya. Maka di Sumatera Barat, kaum muslimin, pimpinan yang mewariskan ilmunya segalanya kepada orang yang di bawahnya, yang akan melanjutkan kepemimpinan, Latiak-latiak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, mati niniak turun ka mamak, pusako jatuah ka kamanakan. Ha. Jadi, kita harus membentuk generasi baru, ya kan? Di dalam bidang kebudayaan dan agama kita. Karena apa? Yang tua-tua ini akan meninggal. Walaupun meninggal itu ndak pandang usia. Tapi kebanyakan, bapak-bapak yang terhormat, orang tua itu yang meninggal dulu. Kenapa? Kalau orang yang tua ini disampaikan umurnya 300 tahun, yang lahir setiap hari banyak, ndak tabuek urang di Batam ko lai. Makonyo, satiok ari ado urang maningga, supayo urang lain bisa lo iduik. Jadi, kok ado urang maningga, jan diratok ina, Pak. Itulah wajar sajo. Kalau ndak, ndak tamuek nagari ko, labiah-labiah badannyo gapuak lo. Iya kan? Tapi di takziah jangan disebut ini. Ada orang kematian tetangga kita, jangan disebut ini. Terlalu sedih hatinya. Allah telah membangunkan kita kembali pagi ini setelah kita tidur. Tidur itu disamakan oleh Allah dalam ayat dengan mati. "Huwallazi yatawaffakum fil lail." Dia Allah yang mewafatkan kamu di waktu malam. Kenapa wafat kita tidur itu? Ndak tahu kita sekeliling kita. Kadang-kadang karena enaknya tidur, ya kan, motor di teras rumah diambil, kita ndak tahu. Begitu enaknya tidur. Namun orang tidur, rohnya dipegang oleh Allah, orang mati juga dipegang, yang telah tentu ajalnya ndak dikembalikan lagi. Ternyata jamaah Masjid Al-Azhar, termasuk saya semenjak hari Selasa di sini, itu dikembalikan roh kita pagi ini. Kita bersyukur kepada Allah, dapat kembali menikmati udara segar. Tapi jangan lupa, "Wazkurullaha katsira." Ingatlah kamu kepada Allah banyak-banyak. Supaya apa? Supaya napas engkau yang engkau hirup melalui paru-paru itu ke atas dan ke bawah, karena Allah dan bekerja karena Allah, maka kita akan mendapatkan pahala dari setiap hirupan napas kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Setelah kita puji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah, minimal kita baca, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kajian kita pada pagi ini, Pak, setiap 5 tahun kan ada penukaran pemimpin, baik tingkat kota, tingkat provinsi, dan juga suatu negara. Kenapa 5 tahun? Karena para jemaah, calon pemimpin ini banyak daripada calon ulama. Itu kenyataan. Kalau sekarang mati wali kota, sejam sudah itu banyak gantinya. Tapi kalau ulama meninggal, ha, seperti ulama yang menyusun tafsir di dalam penjara, tafsirnya sama dengan nama masjid kita ini. Nama tafsirnya Al-Azhar. Siapa beliau? Buya Hamka. Hamka itu apa sebenarnya? Itu singkatan Haji Abdul Malik Karim Amarullah. Artinya, disingkat dengan Hamka. Kawan saya ada juga Hamka, bekerja di PT Semen Padang, udah pensiun sama dengan saya. Hamka, Hamdan Kanun. Iya kan? Itu beliau orang Maninjau. Hamka yang ulama itu juga orang Maninjau. Iya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, coba kita lihat, Pak, iya kan? Setiap kita akan pilkada, itu bermunculan calon-calon membikin baliho. Tapi ada ndak Bapak melihat sekali 5 tahun baliho yang mencalon jadi ulama? Ya. Ada ndak? Ndak ada, Pak. Malah ulama yang ada bertukar akidah. Iya kan? Dia lebih takut kepada manusia daripada Allah. Itu yang banyak terjadi sekarang. Nah. Para jemaah yang terhormat, supaya kita jangan tersesat jadi pemimpin, andaikan ada jamaah Masjid Al-Azhar ini nanti yang terpilih jadi wali kota, yang terpilih jadi gubernur, yang terpilih jadi presiden. Ada ndak jamaah ini yang ingin mencalon jadi presiden? Boleh tu, Ustaz? Boleh, kita warga negara. Kita punya kesempatan itu. Tapi kita ukur kemampuan. Kata urang Sumatera Barat, kalau utak awak sasendok teh, jan aia lauik lo nan dikacau. Ukur kemampuan kita. Sebab jadi pemimpin itu, Pak, ada beberapa macam kriterianya. Yang pertama, ciri pemimpin itu taat. Nah, taat itu harus tu. Yang kedua, takah. Takah, takah itu, Pak, ya, kalau dilihat, ya, postur tubuhnya, ya, itu cocok jadi pemimpin. Ya kan? Di pemimpin tu ndak rancak kuruih doh, Pak. Iyo gak gapuak je saketek. Nah, tu. Takah. Kemudian T yang ketiga, tagih. Tagih itu apa? Gesit, lincah, ndak membele. Ya kan? Ah, tapi ada yang menentukan lagi, toke. Apa itu toke? Banyak pitih. Apak kalau ndak bapitih, jan sato lo mancalon lai. Lai tadanga Apak tu. Itu. Ya kan? Ado yang ndak ka dipiliah urang lah kalau pitih ndak dikaluaan. Ya kan? Nah, makanya pemimpin di zaman sekarang ini, setelah memimpin setahun 2 tahun, masuk penjara. Banyak itu terjadi, Pak. Ya kan? Karena apa? Karena tadi mengeluarkan uang untuk dipilih, kemudian tidak bisa uang itu kembali lagi seperti biasa dengan gajinya, dia korupsi. Ndak lamo doh dia tangkok di KPK. Iya kan? Dicecar dengan pertanyaan, stres, mati. Itu sudah banyak itu terjadi. Nah, kalau ingin jadi pemimpin, tirulah Nabi Sulaiman. Ah, itu yang akan saya uraikan pagi ini. Kenapa Nabi Sulaiman, Ustaz? Itu ceritanya akurat. Di mana? Di dalam Al-Quran. Apalagi pedoman yang paling tinggi bagi kita manusia Islam ini selain dari Quran? Cobalah. Orang Minang punya adat, Pak, ya kan? Orang Jawa juga punya adat istiadat. Orang Lampung juga begitu. Orang Palembang, Bengkulu juga begitu. Tapi tidak bisa peraturan adat itu di atas dari peraturan agama yang ada di dalam Al-Quran. Itu ditegaskan oleh Allah di dalam surat nomor 2, "Wahai manusia, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Ini kitab Al-Quran ini, kamu jangan ragu-ragu. Dia hudan, petunjuk bagi seluruh manusia yang bertakwa. Ya kan? Jadi kita jangan menganggap ada hukum lain, undang-undang lain yang lebih tinggi dari Al-Quran. Ya kan? Maka bisa kita jadi murtad, Pak. Ada orang yang berpendapat, kalau Al-Quran itu diterapkan sebagai sumber hukum, kacau nagari. Tu tabaliak nyo mangecek tu. Apak lai tahu lipeh di Padang, kapuyuak namonyo, ah, kalau tabaliak nyo baa kiro? Itu salah. Ini. Jadi, tidak ada sumber hukum untuk mengatur kehidupan ini yang lebih tinggi selain dari Al-Quran. Nabi Sulaiman itu, bapak-bapak yang terhormat, semenjak kecilnya sudah kelihatan cerdas. Karena apa? Karena ayahnya juga seorang raja, Pak. Namanya Daud. Tapi bagi orang Barat tu ditukar, David. Ya kan? Sulaiman itu Salomon, Yusuf, Yosef. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah, suatu kali Nabi Sulaiman ini, Pak, dengan ayahnya, orang tuanya yang laki-laki, ke mana saja ayahnya ini pergi, dia ingin ikut. "Ayah, saya ikut ya." Nah, kecek urang Sumatera Barat, Saf, kalau anak panuruik, pangikut ayahnyo tu, tu pusa-pusa kapalonyo sabalah kida. Ada semacam pusaran rambut di belakang ini. Kalau dia ingin terus ikut ibunya, itu pusa-pusanyo sabalah kasuok, sebelah kanan. Kalau inyo gadang salero, tu pusa-pusa di paruik. Itu kata orang Minang, saya ndak tahu persis apakah benar begitu. Yang jelas, Nabi Sulaiman ini ke mana ayahnya pergi, dia ingin ikut. "Ayah, saya ikut, Ayah." Suatu kali dia ikut ayahnya mengadili suatu perkara. Perkara apa itu? Ada seekor sapi masuk ke dalam kebun. Dimakannya tanaman itu. Tapi karena sapi yang memakan, tanaman itu tidak terlalu rusak, Pak. Kenapa? Gigi sapi itu sebelah ke bawah saja, tapi tajam. Maka kalau belum mengandung isi tumbuh-tumbuhan itu, hanya ujung daun saja yang dimakan oleh sapi itu. Jadi tanaman itu bisa dirawat. Kalau kuda memakan tumbuh-tumbuhan, Pak, kuda itu giginya atas bawah, samo jo gigi awak. Iya kan? Ah, kudo ko maangguak panjang sacaliak dapek kudo ko itu. Antah nan nyo angguak antah. Iya kan? Jadi kalau ada tanaman, nyo rangguikan. Jadi tercabut dengan urat-uratnya. Kalau daunnya saja yang terpotong, tandanya kerbau dan sapi yang memakan tanam-tanaman itu. Kalau tercabut uratnya, tu kuda. Tapi kalau buahnyo nan ilang, tu urang maambiak tu. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Jan dituduah jo kudo tu. Ya kan? Sabab kudo ndak pernah makan buah padi. Nan nyo makan daun padi. Sampai kini ndak ado minta tukanyo doh, Pak. Dah, lah lamo nah ambo makan daun jaguang ko. Kok udah lo leh, Pak, buahnyo di ambo. Ndak ada. Ya kan? Begitu cintanya Allah kepada kita. Jadi, setelah sekian kali sidang, diputuskanlah untuk pengganti tanaman ini oleh Nabi Daud dengan penuntut-penuntut yang lain, ya kan? Bahwa sapi yang memakan tanaman ini diberikan kepada orang punya tanaman untuk gantinya. Orang punya tanaman, bapak-bapak, berbesar hati dia, karena tanaman masih bisa dirawat, dia mendapatkan seekor sapi. Orang yang punya sapi, Pak, ndak berkecil hati pula, karena yang memutuskan perkara ini raja. Nabi pula lagi, namanya Daud. Ndak mungkin Nabi Daud ini memenangkan yang satu, mengalahkan yang lain. Diterima saja. Ah, Nabi Sulaiman ketika itu mengikuti ayahnya. Umurnya baru 8 tahun, Pak. Dibeginikan tangannya. "Ayah." "Ya, Nak." "Saya minta maaf ya, Ayah. Saya baru 8 tahun. Sebelum tadi terjadi, bagaimana keputusan antara orang punya sapi dengan punya kebun, saya sudah bertanya kepada orang punya sapi bahwa sapinya ini sedang hamil. Sudah hampir melahirkan lagi. Rasanya keputusan ayah tadi kurang tepat. Samo jo manembak pipik jo mariam, jo bulu-bulunyo ndak ka basuo lai tu doh, Yah." Saya minta maaf sekali lagi. Kalau menurut saya, Diberikan sapi ini sementara kepada orang punya kebun, karena tanamannya masih bisa dirawat. Setelah sapi ini melahirkan, sudah berpisah dengan ibunya, ndak menyusu lagi, berikanlah anak sapi ini sebagai pengganti tanaman. Yang induk sapi ini dikembalikan kepada orang yang punya. Itu menurut saya yang tepat. Maafkan saya, ya. Iya kan? Kok Daud nan kini tu, Pak, hanyo lapi anaknyo ko jo kabek pinggang mah. Wah, ang ketek anyia baru lah ang bantah lo karajo dek. Tapi Nabi Daud ketika itu terbelalak matanya. Ini anak saya ini pintar ini. Ya kan? Kemudian dia bermufakat dengan hakim-hakim yang lain. Bagaimana menurut pendapat Bapak? Ya, pendapat anak Bapak ini benar. Akhirnya, apa yang diusulkan Nabi Sulaiman tadi, itulah keputusan terakhir. Jadi, nan ka jadi mancik tu, Pak, lah runciang jo ikuanyo sajak ketek. Ya kan? Itu. Ada tanda-tanda kecerdasan. Nabi Daud ini akhirnya, Pak, usianya panjang, tapi sudah lemah. Ndak bisa memimpin lagi. Nah, kalau raja itu kan turun-temurun, Pak. Kalau presiden dipilih. Coba Bapak lihat. Raja Arab itu, ndak ada yang orang lain, Pak. Anaknya yang calon raja itu pangeran namanya. Kaum muslimin, begitu juga dulu ketika negara kita ini belum jadi negara republik. Ada raja di Palembang, ada raja di Sumatera Barat, ada raja di Jawa, Majapahit, macam-macam kerajaan itu. Satu raja yang lain dengan raja yang satu itu diadu domba oleh Belanda. Ndak salah saya bahasa Pariamannya, the fighting emperor. Diadu domba. Maka dia bisa menguasai Indonesia ini 350 tahun. Ya kan? Itu taktik Belanda itu. Jadi, setelah Nabi Sulaiman ini berumur 20 tahun lebih, ayahnya ini berkata, "Wahai panglima-panglima kerajaan, dari sebanyak ini anak saya, rasanya yang paling cerdas itu Sulaiman. Maka saya mohon untuk pengganti saya, karena saya sudah tua, dia kita angkat jadi raja." Nah, kalau di Minang ini namanya, Pak, iduik bakarilahan. Nan datuak ko alun mati lai, tapi ndak talok pai rapek mamimpin kamanakan lai, sabab angoknyo lah Sinayan Kamih. Amisok ndak emo baranti. Ni bapak-bapak, angok sasak. Ya kan? Ah, digantikan oleh anak kamanakan yang baru. Yang lama itu belum meninggal. Ah, tu iduik bakarilahan. Begitu juga Nabi Daud dengan Nabi Sulaiman. Kebanyakan, Pak, zaman sekarang, kalau raja itu terpilih, Pak, dia sujud syukur. Dia anggap ini sesuatu kewajaran, nikmat yang besar. Nabi Sulaiman itu begitu dilantik jadi raja, dia bukan sujud syukur, Pak. Menangis. Lama dia menangis. Dalam menangis tadi dia minta ampun. Itu bisa Bapak baca dalam surat Sad ayat 30-an. Apa katanya kepada Allah? "Qala rabbighfirli." Jadi raja ini berat, ya Allah. Maka tunjukilah saya supaya saya amanah. Nanti satu negara orang yang akan menuntut saya di yaumil mahsyar. Ah, begitu, Pak, kalau jadi raja bukan sujud syukur, meratap kepada Allah. Iya kan? Supaya kita ditunjuki memimpin. Kalau kita khianat memimpin, Bapak-bapak, Itu berat persoalan di akhirat. Padahal umur kita pendek di dunia ini. Yang terkumpul kekayaan itu akan tinggal semua. Semakin banyak kekayaan, semakin berat di hari berhisab nanti. Lebih-lebih kekayaan itu dikumpulkan secara jalan haram. Ya. Tapi setelah dia minta ampun itu, permohonannya ndak tanggung-tanggung pula, Pak. Apa permohonannya? "Wa habli mulka la yambaghi li ahadim min ba'di." Berilah saya kerajaan, berilah saya kekuasaan, berilah saya kekayaan yang tidak tertandingi oleh raja-raja sesudah saya. Jadi, sampai hari kiamat, Pak, siapapun raja yang paling kaya di dunia ini, itu di bawah kekayaan Nabi Sulaiman. Siapa yang berkuasa di dunia ini, itu di bawah kekuasaan Nabi Sulaiman. Ndak ada yang bisa menandingi itu. Yang mengabulkan doanya itu Allah. "Wa habli mulkan la yambaghi li ahadim min ba'di." Beri saya kekayaan, kekerajaan, kekuasaan yang tidak bisa ditandingi oleh orang-orang setelah aku. Nabi Sulaiman itu, Pak, ke mana berkunjung ke negara lain, itu ndak keluar biaya negara, Pak. Kenapa begitu, Ustaz? Nyo pai jo angin, ndak pesawat. Kalau ndak picayo, Pak, bacolah Al-Quran. Engko jalan lalok jo nanga kaji ko. Nah, apa kata Nabi Sulaiman? "Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab." Ke mana Sulaiman akan berkunjung, yang menerbangkannya itu angin. Ya kan? Di mana raja sekarang di dunia ini yang bisa mengendalikan angin? Nan banyak tu rajo makan angin. Ko indak rajo masuak angin. Banyak. Tu Nabi Sulaiman itu, Pak. Ya kan? Tak ada. Untuk membangun istana, apakah dia menyusun rencana pembangunan jangka panjang, jangka pendek? Tidak. Dari mana modal untuk itu? Iya kan? "Wasyayatina kulla banna'i wa ghawwas." Setan-setan diperintahnya untuk menyelam ke dalam laut, mengambil mutiara, mengambil intan berlian. Itu yang dibangunkan ke istana. Ya kan? Jadi, ndak pernah defisit APBN Nabi Sulaiman itu. Ndak ada, Pak. Ya kan? Setan disuruhnya menyelam. Coba Bapak lihat sekarang, ada ndak raja yang bisa mengendalikan setan? Yang banyak itu raja dikendalikan syaitan. "Wa akharina muqarranina fil asfad." Setan nan mada-mada, ya kan, nan kareh ati, nan kareh-kareh angok, itu dikabeknyo di balakang dapua. Muqarranin, dibelenggu. Dibelenggu oleh Nabi Sulaiman. Ada ndak raja sekarang yang bisa membelenggu setan? Ndak ada, Pak. Yang banyak itu raja dibelenggu setan. Sehingga dia berkhianat kepada bangsanya. Jadi, kalau ingin membaca untuk jadi raja, bacalah Al-Quran. Yang saya baca itu tu surat Sad. Nah, kemudian bapak-bapak, berjalanlah dia jadi raja itu. Pasukan yang dikumpulkannya, Pak, karena dia bijaksana, itu ndak satu makhluk. Kalau kita sekarang kan orang saja, angkatan laut untuk membela negara, manusia. Angkatan udara, manusia. Angkatan darat, manusia. Polisi, manusia. Tentara, manusia. Seluruh dunia. Tapi ketika Nabi Sulaiman tidak. Dia pakai tiga makhluk. Angkatan udara, burung. Angkatan darat, manusia. Angkatan laut, jin. Apakah cerita Pak Ustadz ini benar? Ah, baca Al-Quran surat An-Namlu, surat semut. "Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal ins wat thair fahum yuzaun." Dikumpulkan oleh Nabi Sulaiman itu untuk membela negaranya dari bangsa jin, bangsa manusia, dan bangsa burung. Fahum yuzaun, tapi bisa menyamakan persepsi. Ah, kini urang se, Pak, basalisiah se nyo. Urang se sadonyo. Ado ndak tentara bacakak jo polisi? Ado ndak? Ada, Pak. Ya kan? Ini jin, manusia, burung, tapi dia seiring sejalan. Kenapa? Karena yang memimpinnya raja yang berpedoman kepada peraturan Allah. Pasti berhasil. Ya, berbaris. Rute yang akan dilalui sudah ditentukan. Tapi ternyata di antara rute itu ada, bapak-bapak, sarang semut. Makanya nama surat ni surat semut, surat An-Namlu. Nabi Sulaiman ko sepatu, sepatu basi jo tentaranya. Kalualah Rajo Samuik dari sarangnya. Hatta idza, hatta atau ala wadin naml. Hingga apabila sampai Sulaiman dan tentaranya di suatu lembah yang dihuni oleh semut, qalat namlah, berkata raja semut, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Wahai teman-temanku semut semua, bersembunyilah ke dalam tanah. "La yahtimannakum Sulaiman." Sulaiman ndak akan tahu kita berada di sini karena tubuh kita halus. Nanti kita terinjak. Kepada siapa kita minta keadilan? Disindirnya Nabi Sulaiman ni, Pak. Untung saja Nabi Sulaiman ini mengerti bahasa segala binatang. Itu mukjizatnya. Fatabassama dahikan, tersenyum dia. Dalam tersenyum dia berdoa, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya. Tersenyum dia, "Ya Allah, berilah saya kesempatan mensyukuri nikmat ini." Kalau Sulaiman nan kini tu, Pak, dapek nyo sindia dek samuik sarupo itu, nyo siram nyo minyak tanah samuik ko. Awak ketek muncuang biso lo, cek. Iya kan? Tapi Sulaiman bagaimana? Kawan-kawan, semut ini penyubur tanah ini. Kalau kita injak dia mati, ndak subur tanah kita lagi, kita pindah saja jalan dari sini. Begitu raja itu, Pak. Jangankan manusia, semut saja dihargainya. Alangkah indahnya ini kalau dibaca oleh calon-calon raja. Ah, kini banyak rajo kaladi tu, Pak. Ndak mau membaca Al-Quran dulu. Sehingga dia ndak tahu apa yang harus diterapkan. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, sakali dalam upacara, ada angkatan udara yang tidak datang, namanya Hudhud. Nabi Sulaiman ini marah, Pak. "La u'azzibannahu, akan saya azab dia nanti. Au la azbahannahu, dan akan saya sembelih. Dia seorang kepala, tapi ndak datang upacara pagi." Begitu tegasnya, Pak. Tapi datanglah burung hudhud sesudah upacara itu. Ndak pakai baju dinas pula. Datang, apa kata Nabi Sulaiman? "Kamu itu kepala angkatan udara, tapi engkau ndak datang. Kamu ndak disiplin ini." Ketawa saja burung hudhud tu. Bagaimana pula burung hudhud tu ketawa, ndak tahu saya. "Tuan, manusia ini sifatnya pelupa, Tuan. Sekarang Tuan yang lupa. Beberapa hari yang lalu saya kan sudah dimutasikan menjadi pasukan kepala intel. Saya ndak ikut upacara lagi. Dan saya ndak perlu pakai baju dinas. Kalau intel pakai baju dinas, tu ketahuan. Tuan yang lupa, bukan saya yang salah. Langsung Nabi Sulaiman, "Maafkan saya. Sebagai manusia, walaupun saya raja, saya lupa." Ndak dibentaknya, Pak. Kini kabanyakan rajo ndak model itu doh, Pak. Ustadnyo masuakan ka pinjaro. Iya kan? Pun banyak kini. Iya ndak? Takuik lo Pak mayuan tu. Kan? Itu bijaksananya Nabi Sulaiman. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Ke mana engkau? Ada ndak informasi baru? Ada, Tuan. Saya pergi ke negeri Saba, Tuan. Ada raja perempuan di sana, kerajaannya besar dan sangat adil sekali memerintah. Negaranya kaya. Satu keistimewaan yang saya lihat, raja perempuan itu sangat cuantik, Tuan. Kenapa burung hudhud itu mengatakan begitu? Karena Nabi Sulaiman ini masih lajang. Kok lai basalero keceknyo. Apa kata Nabi Sulaiman? "Di kampung kita ini banyak orang cantik. Kenapa engkau sejauh itu melihat?" "Yang saya lihat bukan itu, Tuanku. Raja yang berkekuasaan besar, negerinya yang subur itu, APBD-nya juga gede. Yasjuduna lisyamsi, tapi nyo manyambah matoari, Tuan, ndak manyambah Allah." Ah, itu informasimu berbobot itu. Saya acungkan jempol. Kita ajak raja itu masuk Islam, bukan kita paksa. Sebab dalam Islam tidak ada paksaan. La ikraha fiddin. Kita ajak dia masuk Islam. Tapi saya khawatir ini, apakah ceritamu ini benar? Am kunta minal kazibin, apakah engkau berbohong kepada saya untuk mangkek talua sajo? Sudah lama saya bekerja dengan Tuan, ada ndak saya berkhianat kepada Tuan? Cerita saya yang bohong, yang kamuflase. Iya kan? Rasanya nggak ada. Percayalah. Iya kan? Ah, dibikinlah surat oleh Nabi Sulaiman. Setelah surat itu selesai, "Izhab bi kitabi haza," bawalah surat ini. Letakkan di atas meja raja itu, jangan berpaling dari sana sebelum dibacanya surat itu. Raja ini ingin istirahat siang, Pak, sudah makan. Dilihatnya di atas meja kerjanya ada surat. Terkesiap darahnya. Baso Minangnyo tasirok. Apak kalau lah maso bujang dulu, ndak basuo pacar gak sabulan, nampaknyo kan tasirok darah. Mangaku sajolah, jan manggeliang-geliang lah. Ya kan? Ya kan? Kemudian ndak senang hatinya, dia pergi lagi, ndak jadi tidur. Dikumpulkan pembesar-pembesar kerajaan. Apa katanya? Qalat ya ayyuhal mala. Berkata ratu perempuan itu, "Wahai panglima-panglima pembesar kerajaan, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Saya mendapat surat yang mulia ini. Innahu min Sulaiman. Surat ini dari Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Surat ini dimulai dengan bismillah." Siapa itu Sulaiman, Tuanku? Ada raja besar di Palestina. Kekuasaannya ndak tanggung-tanggung, rajanya sangat mulia. Isi surat itu apa, Tuanku? Kita disuruh masuk Islam. Bagaimana pendapat Anda semua? Kita ini negara besar juga, Tuanku. Kenapa kita dikendalikan oleh raja lain? Pasukan kita kuat. Iya kan? Logistik kita banyak isinya. Kenapa kita tunduk kepada dia? Kita perangi dia. Fanzuri madza ta'murin. Ah, ini, Pak, kalau jadi anak buah, keputusan terakhir tentu di tangan Tuanku juga. Usul kami begitu, kita perangi dia. Berkata Ratu Bulkis itu, itulah yang bernama Ratu Balkis. Ambo suko parang, kok lai ka manang awak. Kalau kalah awak parang, iya kan, negara kita dijajah. Perempuan kita diperkosa, aset negara kita diambil. Ndak begitu, Pak? Ketika Irak sudah dikalahkan, siapa yang punya sumber minyak sekarang lagi? Bukan negara itu yang menguasai lagi. Ya kan? Ndak begitu doh. Kito selidiki inyo dulu. Pai kalian ka sinan, bawa ameh sakilo. Agiahan ameh tu ka inyo. Kalau nyo tarimo, tandonyo nyo ndak nabi tu. Rajo sajo nyo. Sabab nabi ndak amuah disogok. Tapi kalau nyo tarimo ameh tu, kito parangi nyo. Ndak nabi tu doh. Pailah utusan ka sinan, Pak. Iya kan? Dari jauh saja, apa kata Nabi Sulaiman? "Selamat datang, kalian anak buah Ratu Balkis, kan? Itu apa yang kalian pikul itu?" "Kami memikul emas, Pak." "Ganti salam bajawek tangan kito batamu sakali ko, tarimolah hadiah dari rajo kami, Pak." Kok Sulaiman kami tarimo tu, Pak? Ya kan? Apa kata Nabi Sulaiman? "Atumiddunani bimalin? Apakah pantas saya menerima ini? Apa yang diberikan Allah kepada saya lebih banyak daripada yang diberikan Allah kepada rajamu. Sekarang pulanglah kamu kembali, saya tambah emas imu ni 10 kilo. Bagian ka urang-urang miskin sinan." Iya kan? Ah, pulang utusan ko baliak. Baa kecek Ratu Balkis? Nyo tarimo ameh awak? Indak, Tuanku. Malah nyo tambah 10 kilo. Jadi 11 kilo ameh lah, patah bahu kami mamikua kamari. Tuanku, apakah kita serang juga dia? Tidak. Pertanda dia nabi tu. Nabi ndak bisa disogok. Jadi pemimpin kini, Pak, baa kok bisa se disogok? Jawabnyo ciek sajo. Nyo ndak nabi. Bapak-bapak ini. Iya kan? Nah. Nagari ko bisa nyo jua mah kalau disogok, Pak. Iya kan? Tu. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan. Ah, ndak bitu doh. Ambo nan lah pai ka sinan. Ambo bana pai. Iriang dek kalian gak baduo. Buliah ambo liek nah dari dakek. Baa Sulaiman tu. Kecek ratu tu. Ah, iblis tahu, Pak. Nyo datang Nabi Sulaiman dek iblis. "Tuanku, Tuanku Sulaiman, Ratu Bulkis tu ka datang kamari. Inyo rancak dari manoara, Tuanku. Tapi engkau jan jatuah hati ka inyo. Bab itu, kakinyo dari lutuik ka bawah babulu sarupo siamang." Ah, takicuah jo Nabi Sulaiman, Bapak. Picayo sajo nyo. Nyo suruah tukangnyo. "Eh, tukang." "Iyo, Pak." "Bisa ndak mambuek jalan bantuak aia, tapi dari kaco? Nyo ndak aia doh, tapi bantuak aia." "Bisa," kecek tukang. Ah, dibuek jalan bantuak aia untuak ka masuak istana tu. Ratu Bulkis datang, dia sangka itu memang air. Nyo angkeklah roknyo ka ateh. Ndak sadar sajo, nyo takuik rok ko ka basah, nampaklah batihnyo. Iya kan? Batihnyo tu co paruik padi. Iya kan? Ah, kato Nabi Sulaiman, "Iyolah paduto nan ibilih. Sarancak ko kaki paja nyo kecek babulu." Ah, iblis ketawa, "Kamu juga terkecoh dengan saya." Iya kan? Ternyata sebelum itu, dengan kehendak Allah, ada manusia yang tinggi ilmu bisa memindahkan istana Ratu Bulkis itu dari Saba ke Palestina. Ini luar biasa ini, Pak. Ini mujizat. Begitu terkesima Ratu Bulkis melihat, ya kan? Apa kata Nabi Sulaiman? "Haza arshuki? Apakah ini istana engkau?" "Ka'annahu huwa," nampaknya iya. Coba lihat ke dalam. Memang istananya yang diangkat oleh orang berilmu dengan izin Allah ke sana. Begitu dia melihat istananya di sana, sebegitu jauh jaraknya, tapi bisa ke sana itu diangkat, apa katanya? "Rabbi inni zalamtu nafsi." Oh Tuhan, saya sudah menganiaya diri saya. "Wa aslamtu ma'a Sulaiman." Sekarang saya lihat kenyataan Sulaiman ini memang nabi ini. Saya masuk Islam dengannya, ya Allah. Akhirnya masuk Islamlah Ratu Bulqis tadi. Kenapa? Karena kebijakan Sulaiman. Ya. Setelah rajanya masuk Islam, seluruh rakyat Saba itu masuk Islam. Jadi kalau jadi raja, tirulah Sulaiman ko, Pak. Jan Firaun Apak tiru. Lai tadanga dek Apak tu? Ya. Kalau Firaun Apak tiru, Apak bisa jo bakuaso, tapi akhianyo Apak taniayo. Jadi rajo ko samo jo kayu gadang, Pak. Kalau pandai awak jadi rajo, talinduangi urang nan di bawah. Tapi kalau ndak pandai, barana kekuasaan rajo tu samo jo kayu lapuak. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu yang akan terjadi kalau raja tidak adil. Bapak-bapak, burung hudhud datang lagi. "Tuanku, cantik dia kan?" Ya kan? Ah, kecek Nabi Sulaiman. "Iyo, aden kanai ati ka inyo. Inyo kalau masuk Islam, ah." "Kalau kanai ati, lamar sajolah Tuanku, manga babisiak-bisiak bana, pado lapeh ka urang." Nyo lamar dek Nabi Sulaiman Ratu Bulqis untuak ka bininyo. Nyo lamar jo bahaso Arab, ndak bisa ambo maniru. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Baa bahaso Minangnyo? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asalnyo Ratu, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak Ratu baleh, alamaik ambo cinto sorang. Ratu Bulqis ini raja, nabi, kaya. Iya kan? Lansuang nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Arab, ndak lo dapek di den. Iya kan? Kito pindahan se ka bahaso Minang. Apa katanya? Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Sapakan sudah tu bunyi organ tunggal, ya kan? Nikah orang. Ya kan? Saya terjemahkan ya, Pak, ke bahasa Indonesia. Karena bijaksananya Nabi Sulaiman, dia seorang taat dengan Islam. Akhirnya raja menyembah api tadi masuk Islam, Pak. Setelah itu, memang dia cantik, masuk Islam, dilamar oleh Nabi Sulaiman. Akhirnya mereka menikah. Maka bergabunglah dua raja besar menjadi menguatkan agama Allah, karena kedua-duanya beragama Islam. Ah, inilah kaum muslimin yang akan kita tiru. Jangan sembarangan pilih istri, Pak. Iya kan? Tiru Nabi Sulaiman. Ah, ini ada pula orang nikah sekarang, dia beragama Islam, bininya beragama Katolik. Iya kan? Itu tandanya orang ndak tahu peraturan Islam ini. Maka kita dalamilah terus, jadi apapun kita di dunia ini, kalau pedoman kita Al-Quran dan hadis, pasti kita akan diberikan oleh Allah hidayah dalam hidup apapun tugas kita. Nah, itulah tausiah kita pada pagi ini, semoga bermanfaat. Masjid Al-Azhar hendaknya semakin maju jamaahnya meramaikan salat berjamaah. Amin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.